El horizonte era una línea perfecta y cruel, una herida abierta entre el azul cobalto del cielo y el azul profundo del mar. Cada amanecer prometía lo mismo que el anterior, un sol que no calentaba el alma, sino que golpeaba la cubierta como un martillo de fuego, y una soledad tan vasta que se podía palpar en el aire salado. Los días se habían deshilachado uno tras otro, perdiendo su nombre y su forma, hasta convertirse en un único y largo suspiro de tiempo. La madera del barco crujía bajo mis pies, una queja constante, el único diálogo en semanas. Había zarpado con el corazón lleno de mapas y el espíritu encendido por una promesa, la de encontrar algo más allá de la última tierra conocida. Pero la brújula que ahora sostenía en mi mano temblorosa parecía burlarse de mí. Apuntaba al norte, sí, pero mi norte interior se había desvanecido. ¿Qué buscaba realmente? La respuesta se había ahogado en alguna milla náutica atrás, perdida en la estela que mi propia embarcación dejaba y borraba a cada instante. El silencio no era paz, sino un lienzo en blanco donde los miedos pintaban sus obras maestras. Las viejas cartas náuticas hablaban de leviatanes y cantos de sirena, pero el verdadero monstruo era este vacío que crecía en mi pecho, esta certeza de estar completamente a la deriva, no en el océano, sino dentro de mí mismo. La rutina era mi único ancla: revisar las velas, ajustar el timón, racionar el agua. Actos mecánicos para un cuerpo que se movía por inercia, mientras la mente se hundía lentamente en la apatía. A veces, por la noche, bajo un manto de estrellas tan indiferentes como el sol, creía ver sombras moverse bajo la superficie, formas demasiado grandes, demasiado rápidas para ser criaturas conocidas. Pero ya ni siquiera sentía miedo, solo un cansancio profundo, existencial. El océano podía tragarme entero y ni siquiera lucharía. Fue en una de esas noches, cuando la luna era apenas una uña de plata en la negrura, que el mar cambió. El oleaje suave y rítmico que me había acunado durante semanas cesó de repente. El agua se volvió lisa, tensa, como un cristal oscuro que contuviera la respiración. El aire se cargó de una electricidad extraña, y el silencio se hizo tan profundo que dolía. Y entonces, desde las profundidades insondables, ascendió un sonido. No era el canto de una ballena, ni el crujido del barco. Era una vibración grave, profunda, una nota que parecía nacer de las entrañas del propio océano y que hizo temblar cada madera del casco, cada hueso de mi cuerpo. La vibración se intensificó, ascendiendo desde una fosa abisal que ninguna carta había osado dibujar. La superficie del mar, antes un espejo negro, comenzó a hincharse, a curvarse hacia arriba como si una montaña invisible estuviera naciendo bajo mi quilla. El letargo que me había encadenado durante meses se hizo añicos. Cada músculo de mi cuerpo se tensó, cada sentido se agudizó hasta el dolor. Ya no era un hombre esperando el final, era un animal sintiendo la proximidad de algo inmenso, de algo primordial. Entonces rompió la superficie, no con la furia de una bestia, sino con la majestuosidad lenta de un continente emergiendo del olvido. No era piel ni escamas, sino una geografía viviente, de surcos profundos y luces frías que pulsaban con el mismo grave que había hecho temblar mi barco. Patrones bioluminiscentes dibujaban constelaciones que nunca había visto en el cielo, galaxias que se movían sobre una espalda tan vasta que mi embarcación parecía una estilla a su lado. El aire se llenó de un olor a ozono y a tiempo antiguo. Y en medio de esa inmensidad, un ojo se abrió, un ojo del tamaño de mi vela mayor, un abismo de zafiro líquido que no me miraba, sino que me absorbía. En su profundidad no había hambre ni malicia, había tiempo, eones de soledad silenciosa, de corrientes profundas y de una sabiduría incomprensible. Vi mi propio reflejo en aquella pupila cósmica,
un punto insignificante y tembloroso. Y por primera vez, no sentí mi pequeñez como una condena, sino como una verdad liberadora. Mi dolor, mi desesperación, mis miedos, eran una gota de agua en aquel océano de existencia. La criatura no había venido a destruirme, había venido a mostrarme el tamaño real de mi cárcel, y al hacerlo, me había entregado la llave. La brújula que buscaba no estaba hecha de latón y aguja imantada. Estaba aquí, en mi pecho, y acababa de encontrar su norte. No era un lugar en el mapa, sino una razón para seguir navegando. Tan lentamente como apareció, la gran forma comenzó a sumergirse, llevándose consigo sus galaxias privadas. El ojo se cerró, y el océano volvió a ser solo agua, aunque para mí ya nunca volvería a estar vacío. El silencio regresó, pero era un silencio nuevo, lleno de propósito. Agarré el timón, mis manos firmes por primera vez en mucho tiempo. Y justo en ese instante, en el horizonte que antes me parecía una herida, vi el destello lejano de un relámpago. El viento comenzó a aullar, y el mar, como si respondiera a mi recién descubierto pulso, empezó a agitarse con la promesa de una furia descomunal. El relámpago había sido una promesa, y el mar cumplió su palabra. La primera ráfaga de viento golpeó las velas con la fuerza de un puño, y el barco se escoró violentamente, protestando con un lamento de madera y cuerda. Pero en mi interior ya no había espacio para el pánico. El miedo había sido reemplazado por una claridad helada, por un propósito afilado como el filo de un cuchillo. Mis manos, antes temblorosas, se movían con una precisión que no recordaba, aferrándose a los cabos mojados, reduciendo el velamen con una fuerza que nacía no de los músculos, sino de la voluntad. Ya no era un náufrago esperando el final, era un capitán, y aquella tormenta no era mi verdugo, era mi prueba. El cielo se desgarró en una sinfonía de truenos, y el agua se alzó en muros líquidos que amenazaban con devorarme. Cada ola que barría la cubierta era un intento de arrastrarme al olvido, pero yo me anclaba al timón, sintiendo el pulso del océano a través de la madera. No luchaba contra la tormenta, aprendía su lenguaje, leía la dirección de la furia, anticipaba el golpe de la siguiente ola, y giraba el timón no para oponerme, sino para danzar con ella, una danza brutal y primitiva entre la fragilidad del hombre y la omnipotencia de la naturaleza. Las horas se fundieron en un único instante de supervivencia consciente. El hambre, la sed, el cansancio atroz, todo se disolvió en la concentración absoluta del momento. Mi barco, que antes me parecía una prisión, se había convertido en una extensión de mi propio cuerpo. Sentía cada crujido como si fuera un hueso propio, cada tensión en el mástil como un nervio a punto de romperse. Y en medio de ese caos ensordecedor, encontré una paz extraña. La soledad ya no era un vacío, sino un espacio para la acción pura. La brújula interior, aquella que la gran criatura había despertado, giraba firme en mi pecho, apuntando no a un punto cardinal, sino hacia adelante, siempre hacia adelante. El amanecer llegó sin sol, una mera transición del negro al gris plomizo. La tormenta amainó, su furia agotada, dejando tras de sí un mar hinchado y jadeante. Yo seguía en pie, con el cuerpo magullado y los ojos ardiendo por la sal y la vigilia, pero con el espíritu intacto, más que intacto, forjado de nuevo en el corazón de la tempestad. El mundo parecía lavado, nuevo, y fue entonces cuando lo vi. En el horizonte, donde antes solo había una línea vacía, se perfilaba una forma oscura y dentada, tierra, pero no era la costa familiar de ningún mapa conocido. Y ascendiendo desde el centro de aquella silueta, una delgada columna de humo se elevaba hacia el cielo, un hilo de vida en la inmensidad. No era una isla virgen, era una señal. Alguien o algo estaba allí. Y por primera vez, no navegaba para huir de mí mismo, sino para encontrarme con lo desconocido. La proa cortaba el agua con una suavidad nueva, casi irreverente. Aquella isla no era el paraíso de las leyendas, de palmeras y arenas blancas. Era una mole de roca y espina, una fortaleza natural que se alzaba desafiante contra el cielo. Y la columna de humo, ahora más cercana,
No era una señal de auxilio desesperada, sino una conversación tranquila con el cielo, un pulso de vida constante y sereno. Remé hasta la orilla en un silencio que ya no era de soledad, sino de expectación. No buscaba un salvador, buscaba una respuesta. Mis pies tocaron la arena, y la sensación de tierra firme bajo ellos fue extraña, ajena. El mundo dejó de mecerse, pero yo seguía sintiendo el oleaje en mi interior, el ritmo del mar grabado en mis huesos. Seguí el rastro del humo a través de una vegetación densa y primitiva, hasta llegar a un pequeño claro. Allí, en el centro, el corazón aún tibio de una hoguera respiraba sus últimas brasas. Junto a ella, un refugio construido con una habilidad asombrosa, un cuenco de madera pulido por el uso, y una manta tejida con fibras vegetales. Alguien había vivido allí. No había sobrevivido. Había vivido. Había encontrado la paz en la soledad, no la locura. No había rastro de lucha, solo de una profunda y arraigada calma. Esperaba sentir decepción, el vacío de una búsqueda que termina sin encuentro, pero en su lugar me inundó una extraña plenitud. Comprendí que no necesitaba encontrar a la persona que había habitado aquel lugar. Su mensaje ya estaba allí, en cada piedra colocada, en cada fibra tejida. Aquella isla no había sido su refugio, sino su lienzo. Al igual que el océano se había convertido en el mío. La verdadera tierra firme no estaba bajo mis pies, sino dentro de mi pecho. La conquista no era pisar esta isla, sino haberme convertido en el hombre capaz de llegar hasta ella. Di media vuelta y caminé de regreso a la orilla. El barco me esperaba, mi fiel compañero de madera y alma. Miré hacia el horizonte, esa línea que antes me había parecido una herida, y la vi por lo que realmente era, una promesa infinita. Empujé la barca de vuelta al agua. Sentí como la corriente me recibía de nuevo, como un viejo amigo, porque todos navegamos en un océano privado, un mar personal, a veces en calma, a veces desatado en una furia incomprensible. Todos nos enfrentamos a las sombras que emergen de nuestras propias profundidades y a tormentas que amenazan con rompernos el alma. Y aprendemos, a la fuerza, que el único mapa fiable no está dibujado en un pergamino. La brújula más precisa no apunta a ningún norte geográfico. El mayor descubrimiento no es una nueva tierra en el horizonte, sino el mapa completo de uno mismo, con la certeza de que, sin importar cuán vasta sea la lada, el timón que nos guía a través de ella, siempre, siempre, lo sostenemos nosotros.